Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari kelompok mata kuliah kecerdasan artifisial Imam Dhani, Fusi Sugeno, dan Artificial Neural Network ANN. Disusun oleh Ainun Rafiq Marhendra dengan NBI 146-200132, Muhammad Rendi 146-2029, dan Nukman Ramadhani 146-2195. Bab 2 pembahasan akan disampaikan oleh Mas Ainun Mahendra. Ya, Artificial Neural Network atau ANN. Jaringan saraf tiruan atau dikenal dengan juga neural network adalah suatu sistem jaringan saraf biologis yang ditiru oleh suatu metode komputasi yang digunakan untuk pemrosesan informasi. Ide dasarnya itu adalah mengadopsi cara kerja otak manusia yang memiliki karakteristik pengolahan paralel, mengolah unsur dalam jumlah besar dan toleransi kesalahan. Lanjut. Kerangka kerja saraf tiruan bisa dilihat dari jumlah lapisan atau layer atau jumlah neuron. Lanjut. Nah, lapisan output dan node-node pada lapisan output disebut unit-unit output. Keluaran atau output dari lapisan ini merupakan output jaringan saraf tiruan terhadap suatu permasalahan, algoritma pembelajaran atau pelatihan jaringan saraf tiruan. Seperti yang dikatakan Puspithaningrum 2006. Dimaksudkan contoh pelatihan dalam sistem jaringan tiruan, yaitu lakukan pertama, inisiasi bobot-bobot jaringan. Set I sama dengan 1. Dan masukkan contoh ke I dari sekumpulan contoh pembelajaran yang terdapat dalam set pelatihan ke dalam jaringan pada lapisan input. Ketiga, cari tingkat aktivasi unit-unit output menggunakan algoritma aplikasi if kinerja jaringan memenuhi standar yang ditentukan sebelumnya. Memenuhi CRPC maksudnya. Dan exit. Keempat, update bobot-bobot dengan menggunakan aturan pembelajaran jaringan. Kelima, if I sama dengan N, lalu reset I sama dengan 1, lalu lagi I sama dengan I-1. Coba langkah kedua. Algoritma aplikasi inferensi jaringan saraf tiruan. Dimasukkan sebuah contoh pelatihan ke dalam jaringan tiruan. Pertama, lakukan. Masukkan kasus ke dalam jaringan pada lapisan input. Hitung tingkat aktivasi node-node jaringannya untuk jaringan koneksi umpan maju. Jika tingkat aktivasi dari semua unit outputnya telah dikalkulasi, maka exit. Jika tidak, kembali ke langkah 2. Hitung tingkat aktivasi node-node jaringannya. Dan jika jaringannya tidak stabil, maka exit dan fail. Gitu. Jadi tingkat kemampuan yang sangat baik, beberapa aplikasi jaringan sangat cocok diterapkan pada klasifikasi, yaitu memilih suatu input data dalam satu kategori tertentu yang diterapkan. Dua, asosiasi menggambarkan suatu objek secara keseluruhan hanya dengan sebuah bagian dari objek lain. Lanjut. Nah, metode penelitian kita adalah algoritma backpropagation. Nah, backpropagation ini telah menjadi algoritma pembelajaran terkenal di antara jaringan saraf tiruan atau ANN, telah diterapkan secara luas dan sukses dalam berbagai aplikasi seperti pemilihan lokasi, pengenalan pola, maupun evaluasi kerja. Nah, algoritma backpropagation itu melibatkan 3 lapisan. Pertama, input layer. Nah, itu berfungsi untuk memasukkan data ke jaringan. Kedua, hidden layer sebagai tempat pemrosesan data, dan output layer berfungsi sebagai iuran hasil input gitu.
Lanjut. Nah, kita sebagai contoh ya, sumber data kita yang kita pilih adalah data volume ekspor dan impor migas di Indonesia yang diperoleh dari Badan Pusat Statistik BPS Indonesia yang diolah berdasarkan dokumen kepabeanan Ditjen Bea dan Cukai tahun 1996 hingga 2006. Coba kita lihat data-datanya. Lanjut ke bawah. Nah, ini adalah data-data yang kita ambil dari bea dan cukai tersebut, dan kita akan melakukan data normalisasinya. Nah, kita akan melakukan dengan persamaan X aksen sama dengan 0,8 X min A dibagi B min A plus 0,1. Di mana X adalah data yang telah dinormalisasi. X adalah data yang dinormalisasi dan A adalah data yang nilai paling kecil, B adalah data maksimal yang paling besar. Lanjut. Nah, ini dia hasil normalisasi data pertama yang tadi. Nah, berikut hasilnya. Lanjut ke bawah. Kita langsung ke pembahasan hasilnya. Model arsitektur jaringan digunakan pada milenial ada 5 arsitektur, antara lain 12 min 5 min 1, 12 7 1, 12 8 1, 12 10 1, dan 12 14 1. Berdasarkan model arsitektur 12 51 dapat dijabarkan bahwa 12 adalah input layer, 7 adalah hidden layer, dan 1 adalah output layer. Nah, begitu yang lainnya. Lanjut. Dari program-program yang kita buat di MATLAB atau data-data yang kita dapat, nah, menghasilkan pelatihan jaringan saraf neuron yang dapat dilihat sebagai berikut. Nah, di sini training pertama didapatkan iterasionalnya 2582. Lanjut ke bawah. Training kedua didapatkan 937 iteration-nya. Nah, lanjut. Nah, sebentar, ke atas dulu. Gambar tersebut merupakan akurasi dan tingkat modelisasi dari arsitektur terbaik, yakni 1251 yang tadi ya. Perhitungan pembuatan tabel 6 yang menggunakan Microsoft Excel. Nah, lanjut. Dan kita akan training lagi. Nah, di sini kita mempunyai iteration 21.154. Lanjut ke bawah. Dan kita training lagi, terdapat 2.820 iteration-nya ke bawah. Nah, dari hasil yang kita training tadi, didapatkan hasil prediksi 4 tahun dengan back propagation di MATLAB adalah sebagai berikut. Nah, untuk kesimpulannya, berdasarkan hasil mengenai volume ekspor import migas di Indonesia, maka disimpulkan bahwa dengan model arsitektur 1.1251 dapat melakukan prediksi dengan akurasi 83% dengan melihat hasil testing pada 5 percobaan yang kita lakukan. Dapat dilihat pada tabel 4 yang tadi bahwa kecepatan maupun hasil akurasi sangat bervariasi. Berdasarkan perbandingan data awal dan data hasil prediksi dapat disimpulkan bahwa nilai ekspor migas semakin lama semakin menurun, sedangkan nilai impor migas semakin lama semakin tinggi. Hasil dari penelitian ini diharapkan agar pemerintah mengantisipasi meningkatnya volume ekspor dan impor migas. Selanjutnya akan dilanjutkan kepada Mas Randy. Ya, di sini saya akan menaikkan ke logika Fujimamdani. Logika Fujimamdani merupakan sebuah logika yang memiliki nilai kebenaran atau kesamaran atau fuzziness
antara benar dan salah. Dalam teori logika fusi, sebuah nilai bisa bernilai benar dan salah secara bersamaan, namun berapa besar kebenaran dan kesalahan suatu nilai tergantung kepada bobot keanggotaan yang dimilikinya. Metode fusi Mamdani diperkenalkan oleh Ibrahim Mamdani pada tahun 1975. Bapak Nah, untuk untuk memperoleh output dari fusi Mamdani diperlukan 4 tahapan, diantaranya pembentukan himpunan fusi. Pada metode fusi Mamdani, baik variabel input maupun variabel output dibagi menjadi satu atau lebih himpunan fusi. Yang selanjutnya aplikasi fungsi implikasi atau aturan. Pada metode fusi Mamdani, fungsi implikasi yang digunakan adalah seperti di bawah ini. Yang ketiga, komposisi aturan. Metode yang digunakan yaitu metode max atau maksimum. Secara umum dapat dituliskan seperti gambar di bawah ini. Yang keempat, penegasan atau diffusification. Diffusification pada komposisi aturan Mamdani dengan menggunakan metode centroid secara umum dirumuskan seperti di bawah ini. Lanjut. Metode penelitian fusi Mamdani. Yang pertama yaitu memahami konsep metode fusi Mamdani melalui literatur berupa buku-buku yang berhubungan, jurnal dan situs internet yang berhubungan dengan permasalahan dalam penulisan ini. Kedua, menjelaskan tentang penyelesaian penentuan jumlah produksi optimum dengan menggunakan metode fusi Mamdani. Yang ketiga, membahas metode fusi Mamdani dalam penentuan jumlah produksi dengan faktor-faktor yang mempengaruhi antara lain jumlah permintaan dan jumlah persediaan. Yang keempat, mengambil data yang dibutuhkan yaitu jumlah permintaan, jumlah persediaan, dan jumlah produksi selama 1 tahun dari PT X, Y, Z. Dan yang terakhir, memperoleh output dengan software MATLAB. Metode Mamdani, pengolahan data dilakukan dengan menentukan variabel dan semesta pembicaraan, dilanjutkan dengan membentuk himpunan fusi. Ada 3 variabel fusi yang dimodelkan, yaitu permintaan terdiri atas 2 himpunan fusi, yaitu berkurang dan bertambah. Persediaan terdiri atas 2 himpunan fusi, yaitu sedikit dan banyak, dan produksi terdiri dari atas 2 himpunan fusi, yaitu turun dan naik. Lanjut. Di bawah ini adalah penentuan variabel dan semesta pembicaraan. Lanjut. Penegasan diffusification dapat dilakukan dengan bantuan software MATLAB 6.1 Toolbox Fusi. Hasil pengujian dengan metode centroid, jumlah produksi pada bulan Januari 2012 dengan input jumlah permintaan sebesar 2.915 ton dan jumlah persediaan sebesar 1.920 ton. Penalaran fusi dengan menggunakan metode centroid pada software MATLAB 6.1 Toolbox Fusi digambarkan seperti pada gambar di bawah ini. Kesimpulan dari fusi Mamdani, pada bulan Juli tidak perlu melakukan produksi. Hal ini diakibatkan persediaan yang masih mampu memenuhi permintaan karena persediaan lebih besar daripada permintaan. Hal ini bertolak belakang dengan perusahaan yang selalu memproduksi kopi setiap bulannya, bahkan setiap hari. Selanjutnya akan dilanjutkan oleh Numan Ramadhani. Baik, sekarang saya ambil alih. Fusi Sugeno. Logika fusi adalah konsep matematika yang digunakan untuk mewakili atau memanipulasi ketidakjelasan dari informasi yang kurang tepat. Sedangkan prediksi merupakan suatu kegiatan yang memperkirakan apa yang terjadi pada masa yang akan datang. Pada penelitian sebelumnya, metode fusi Sugeno dilakukan untuk menentukan harga jual sepeda motor bekas
Penerapan metode Fuji-Sugeno untuk menentukan harga jual sepeda motor bekas dengan variabel-variabel input yaitu tahun motor, kondisi fisik motor, plat nomor, dan harga beli motor. Metode Fuji-Sugeno juga pernah diterapkan pada embedded system untuk mendeteksi kondisi kebakaran dalam ruangan. Metode penelitian Fuji-Sugeno. Penalaran dengan metode Fuji-Sugeno hampir sama dengan penalaran Mamdani. Hanya saja output konsekuen sistem tidak berupa himpunan Fuji, melainkan berupa konstanta atau persamaan linier. Metode ini diperkenalkan oleh Takagi Sugeno Kang pada tahun 1985. Pada penelitian ini dapat dijelaskan prosedur penelitian menggunakan metode algoritma Fuji-Sugeno yaitu 1. Menentukan data awal. 2. Menentukan variabel dan domain dari tiap-tiap atribut kriteria. 3. Melakukan proses fuzisifikasi. Fuzisifikasi merupakan proses mentransformasikan data pengamatan ke dalam bentuk himpunan fuzi. Secara umum, terdapat dua bentuk dari model Fuji-Sugeno, yaitu orde 0 dan orde 1. Untuk bentuk orde 0 sebagai berikut. If dalam kurung X1 is A1, tutup kurung, X1 is A1, titik, dalam kurung X3 is A3, titik, dan seterusnya. Dengan AI adalah himpunan fuzi ke I sebagai anteseden, dan K adalah suatu konstanta atau tegas sebagai konsekuen. Untuk bentuk orde 1 sebagai berikut. If X1 is A1, titik, Xn is An. Lalu Z sama dengan P1 dikali X1 tambah Pn kali Xn tambah Q. Defusifikasi menggunakan persamaan berikut ini. Dapat diketahui proses yang akan dilakukan pada penelitian ini yaitu diawali dengan kondisi mulai memasukkan data rumah yang telah tersedia. Dari data rumah yang ada diubah menjadi bentuk variabel dan domain. Proses fusifikasi yaitu proses di mana data inputan nilai yang bersifat pasti atau crisp input ke dalam bentuk fusi input. Hasil dan analisis Fuji-Sugeno. Fusifikasi dalam penelitian ini digunakan beberapa variabel seperti variabel lantai, bahan, dan rangka serta input tertentu. Berikut proses fusifikasi yang dilakukan. Variabel lantai, kurva untuk fungsi keanggotaan. Pada variabel lantai dengan nilai murah, sedang, mahal dapat dilihat pada gambar di bawah ini. Berikut gambar kurva untuk fungsi keanggotaan. Sedangkan untuk fungsi keanggotaan untuk variabel lantai dapat dilihat pada tabel di bawah ini. Variabel selanjutnya variabel bahan. Kurva untuk fungsi keanggotaan pada variabel bahan dengan nilai murah, sedang, mahal dapat dilihat pada gambar 2 di bawah. Sedangkan fungsi keanggotaan untuk variabel bahan dilihat pada tabel di bawah ini. Kemudian mencari nilai keanggotaan untuk variabel bahan bernilai 27 juta di bawah ini. Murah, sedang, dan mahal. Proses defusifikasi. Setelah dilakukan langkah if, if, then, maka langkah terakhir yaitu proses defusifikasi dengan menggunakan persamaan di bawah ini. Berikut adalah persamaan defusifikasi yang bernilai Rp79.835.000. Kesimpulan Fuji-Sugeno, hasil perhitungan dari metode Fuji-Sugeno, perkiraan dana pembangunan yang dibutuhkan yaitu sekitar Rp79.835.000. Hasil perhitungan ini dapat dijadikan acuan pengambil keputusan dalam menentukan porsi dana pembangunan. Cukup sekian presentasi dari kelompok kami, kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.